Абзиара шәымаз, ари Аԥсуа телехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа культура ашҭа. Бзиала шәаабеит, иааҳартуеит Аԥсуа культура ашҭа агәашәқәа. Ишәҳардыруеит уахатәи асасцәа, адирижиор, акомпозитор, асахьаркыратә напхгаҩы, апрофессор, Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба, акапелла адиректор, акультуратә платформа Гәыма анапхгаҩы, еиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа рынагӡаҩ Хьыбла Вузԥҳа. Иара убас ахормеистер, адирижиор Мадина Чачхалиаԥҳа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахор дирижиортә занааҭ ала аҵара зҵо ахԥатәи акурс астудент Гәдиса Қәычбериа. Бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиала шәаабеит. Нас, ишаԥу еиԥш, еиҳабацәа рыла ҳалагоит, иахьатәи аамҭа азыҳәан ахортә капелла, аԥсуаа ражәаԥҟа иалаҵан ишырҳәо еиԥш, ҽаԥарак ишыԥаз аҟара убоит, еиуеиԥшым аконцертқәа рхыԥхьаӡара рацәахеит Аԥсны аҩныҵҟеи, иара убас анҭыҵгьы. Ас еиԥш иҟоу иаарласны аиҭарҿиара зыхҟьеи? Аиҭарҿиара акәӡам, ари аҿиароуп, ари апроцесс иаанкылаӡам есымша. Ҳара аҟазара знапы алаку аколлективқәа зегьы ирдыруеит, ари иузаанкылаӡом, избанзар аҽазыҟаҵарақәа, арепетициақәа, аконцертқәа, уи, нас, анцәа иумҳәан, аха еибашьрак ҟамлозар, егьырахь ҵыхәаԥҵәара амаӡам. Уи азын амала, нас, иҟоуп аамҭақәа еиҳа имаҷны, аамҭа ныҟәо, шԥасҳәари, уи аполитикатә ҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа, арҭ зегьы еидҳәалоуп, нас, ҳаԥсҭазаара, ҳажәлар рыԥсҭазаара зегьы иадҳәалоуп, нас, иахьа анцәа иҳәаратәы, нас, ахақәиҭра ҳамоуп, ишԥасҳәари, аҭагылазаашьа ҳамоуп, аус бзианы иҳауратәы, уи азын аконцертқәа маҷӡом, нас аибашьра ашьҭахь ишахәҭоу еиԥш аконцертқәа мҩаԥаҳгоит, иара ара Аԥсны аҩнуҵҟадагьы, Урыстәылагьы, нас аҳәаанырцә уажәы еиҳа ихыхәаруа ҳазцаӡом уажәы, аха Урыстәыла есышықәса ҳцоит, афестиваль дуқәа ҳҽалаҳархәоит. Сынтәагьы убас ҳаҟан Нижний Новгород, уи ашьҭахь Москва, аконцерт дуӡӡақәа, афестивальқәа ҳрылахәын. Нодар Виктор-иԥа, акапеллаҿы аколлектив шԥеидышәкылоз? Хәыҷык, Уи имариоу усӡам, избанзар, нас, иҟоуп артистцәа, ашәаҳәацәа, даараӡа акыраамҭа аус зуо, хымԥада, аха акапеллаҿы иҟоуп убас аҭагылазаашьа есымша аԥсахрақәагьы ыҟоуп. Нас, избанзар, ари асценоуми, асцена иара ахатә закәанқәа амоуп. Уи азын ауаҩы акрызхыҵуа, егьи урҭгьы ыҟазароуп, хымԥада, аха есымша аҿар рыла ихарҭәаахозароуп. Уи азын Убас, излаздыруа ала, шәара ақыҭақәа рышҟагьы шәцалоит, аҿар шәыԥшаауеит, ашәа зҳәо, абри арԥысгьы иара иҭахын, излаздыруа ала, дҳақьымхарц, аха шәара акапеллахь даажәгеит, убри шԥаҟалеи? Хымԥада, уи иара азҵаара, ари акапелла мацара ҳапроблемаӡам, ари аҳәынҭқарратә акультура проблемоуп, акадрқәа аҿыцқәа, абарҭ аҿар рыԥшаара, убри азын есышықәса излауоу ала, ақыҭақәа роума, ақалақьқәа еиҳарак, нас ҳрыҳәоит араион ахантәаҩцәа ақалақь аҿы џьара еизыргаратәы, абас аталант змоу, абаҩхатәра злоу, убарҭ еизганы сырзыӡырҩуеит, иалсԥшаауеит, нас уи амузыкала аҵара рымазар бзиоуп, амузыкатә школ иалгахьазар, егьи зегьы, аха иахьа ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала хәыҷык џьара-џьара унавсроуп. Раԥхьаӡа иргыланы сара сзы ауаҩы анцәа ила, ԥсабарала абаҩхатәра илазар, амузыка имҵозаргьы уаанӡа, абри аҷкәын зыӡбахә шәҳәаз, Гәдиса, убас ауп, Очамчыра араион аҿы саныҟаз, убра ҳаибабеит, ииашаҵәҟьаны, иара даҽа занааҭк алихыр иҭахын, аха уажә иахьа иара ихала иҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Џьара даҽа профессиаки амузыкеи узеидкылаӡом. Хымԥада, амузыка иунаҭо адунеи аилкаараҿы даараӡа ирацәоуп. Иара доуҳалатәи абеиара. Доуҳалатәи уарбеиоит, уи даҽакы иунаҭаӡом. Уи азын исҳәар исҭаху уажәгьы, ахәашаҽны ҳгәы иҭоуп. Хьыблагьы саргьы, Очамчырагьы Тҟәарчалгьы, убра ҳрыҳәеит, нас ахантәаҩцәа, ақалақь ахантәаҩцәа ашәҟәқәа рзаҳҩит, ахәыҷқәа еизыргаратәы ҳарзыӡырҩроуп, нас иреиӷьу, иаҳҳәап, уи рышықәс зыҟоу ала, иаҳҳәап, рышықәса иаҳа амузыкатә училишьче, музыкатә ҵараиурҭа иаҳа уахь ирнаалозар, уахь идәықәҳҵоит, иаҳҳәап, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа ирылгахьоу, ирылго, егьырҭ, нас, ашкол иалго сынтәа, иалгахьоу, урҭ акапеллаҿы иаазгоит, уа аҩнуҵҟа аҭагылазаашьа рысҭоит, иара амузыкагьы дсырҵоит, нас, хымԥада, акапеллагьы ашәа рҳәо ҟасҵоит. Иҳахәаԥшуа ателехәаԥшцәагьы, нас, ара итәоу зегьы иаҳдыруеит ибзиаӡаны шәҭоурых, шәара Аԥсны анҭыҵ, ҳаԥсуа культура акыр шықәса ицәырыжәгон, иӡырыжәгон, арахь Аԥсныҟа дырҩегьых шәхынҳәны шәааны акапелла аҟны аус шәуртә еиԥш, ишԥаҟалеи абри аҭагылазаашьа, шәара ижәбама, мамзаргьы шәцәа ианыруазма ара шәацхыраара шхымԥадатәиу? Амузыкант, ну, са схатәоуп исҳәо уажәы, аҭагылазаашьа имазар, хымԥада, аҳәаанырцәгьы дцароуп, аусгьы иуроуп, аԥышәара азы даараӡа акраҵанакуеит. Избанзар, сара аус иаасҭахханы сымцаӡеит, избанзар, Аԥсны уажәы ишыжәдыруа еиԥш, аоркестр иахьа инагӡоу оркестр ҳамаӡам, акамертә оркестр ауп иҟоу, Егьи Аԥсны иахьа опера ҳзыҟаҵаӡом, Аԥсны иахьа асимфониақәа ҳзымҩаԥгаӡом. Уи азын абарҭ зегьы аҭагылазаашьа сыман сара еиҳараӡак нас, Южная Корея ҳәа изышьҭоу Сеул, ақалақь дуӡӡа, Москва аҵкьысгьы идууп, уа ахорқәа роума, оркестрқәа роума, университетқәа роума, иара амузыка, аклассикатә музыка аҳаракыра, хымԥада, уи мышкы зны Аԥсны иҟалар, даҽа шәышықәса рашьҭахь Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит сара, убас даараӡа иҳаракуп, даараӡа. Убри азын, убри азоуп изыхҟьаз сара ҳәа Сеулҟа сцара, уа аҭагылазаашьа сыман сара, нас ауниверситет аҿы профессорс аус зуан, афилармониатә оркестр напхгара зызуан, даараӡа ирацәан аоркестрқәа рнапхгара рзызуан, афортепиано концертқәа, аскрипка концертқәа, ашәаҳәацәа, иара уа Кореатәи рымацара ракәӡам, Италиантәи иаауан, Американтәи иаауан, абарҭ зегьы аконцертқәа мҩаԥызгон, сара нас дирижиорк иаҳасабала уи даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи адагьы Кореиа сахьынӡаҟаз сара ҩ-балетк зҩит, ҩ-балетк. Абарҭ абалетқәа руак акәым, рыҩбагьы ықәыргылан аҳәынҭқарратә театрқәа рҿы. Уа аҳәынҭқарратә театр 3000-ҩык акуан. Уи даараӡа идууп, нас. Убри азын, иаҳҳәап, уажәы ҳахалацәажәоз исгәалашәыршәеит, абри ианызбоз, нас, атеатр дуӡӡа аҿы абас ареклама анҵаны, аԥсуа жәла, уи са сыжәла ҳакәӡам, аԥсуа жәла ахьыҟаз, ханыз, даараӡа сгәы шьҭнахуан сара. Са сахьыҟазаалакгьы есымша сгәы иҭаз Аԥсны акәын. Уи азын аԥсуа шәақәа иахауаз, иахьабалак аконцертқәа рҿы иахауаз аԥсуа шәақәа алазгалон, аԥсуа композиторцәа рыԥҵамҭақәа алазгалон асимфониатә оркестр азы. Иахьазыҳәан азҵаара ақәгылозар, дырҩегьых уахь шәхынҳәыртә еиԥш, шәхынҳәуазма? Зегьы ҿҳәара-ҿҳәарак амоуп. Сара иахьа, егьа џьара ԥышәара бзиак соузар, абри зегьы сыжәлар рҿы ирыласырҵәарц сҭахуп, убас аҭагылазаашьа. Ҭабуп зегьы рзы, ҭабуп. Хьыбла лышҟа ҳаиасып. Хьыбла, бара быстудентыз инаркны зегьы брылукаауа быҟан. Еиуеиԥшым аусқәа рҿы аԥышәа бымоуп. Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩс быҟан, аус бухьан, иара убас афестивальқәа еиҿыбкаауеит, акультура ҭыԥ Гәымаа еиҿызкаазгьы бара боуп, аха акапелла ашҟа бышԥанеи? Хәыҷык убри ҳзеиҭаҳәа. Рамина, иҭабуп идуӡӡаны бызҵаара азыҳәан, насгьы иҭабуп идуӡӡаны аколлегацәа ҳара абра ҳаира азыҳәан. Иашаны ибасҳәарц сҭахын, абри азҵаара лассы-лассы исырҭоит, избан акәзар, сара скариераҿы умак аус исымаӡамызт амузыка иадҳәалоу. Аха Нодар Виктор-иԥеи ҳареи, акапеллеи ҳареи ҳусеицура иалагеит Афон Ҿыцтәи аҳаԥаҟны аконцертқәа рыҟаҵара анысыӡба. Насгьы абри апроект Анаҟәаԥиатәи асезонқәа анысхәыца, урҭ, убри апроект иналагӡаны акапелла даҽазныкгьы Афон Ҿыцтәи аҳаԥаҟны рконцертқәа даҽазнык иҟарҵарц даараӡа исҭахын. Нодар Виктор-иԥеи ҳареи ҳнеит абри аконцерттә зал ахь, аспелеологцәа рыхьӡ зху аконцерттә зал ахь, насгьы исеиҳәеит, абри аконцерттә зал Гиви Шамиль-иԥа ианыҟаиҵоз, ианеиҿикаауаз, уа Нодар Викторович дыҟан. Уи абри ахҭыс иара ихаҭа ишәзеиҭаҳәар сҭахын, аха сара сзыҳәан даара ҵак ду аман, абри аконцерттә зал иаркын акыр шықәса. Ҳара ҳконцертқәа рыла убри иааҳартит, насгьы акапелла аколлективи Афон Ҿыцтәи аҳаԥи русеицура еиҭах иҳалагеит. Убри апроект даара сазгәыдууп, даара азыӡырҩцәа убырҭ аконцертқәа иргәаԥхоит. Сара сзыҳәан уи даара ҵак ду иамоуп. Аха абри ахҭыс Нодар Викторович ишәеиҳәар сҭахын, абри аконцерттә зал ишеиҿкааз. Хымԥада, уи аҭоурых заҳарц зҭаху рацәаҩуп ҳәа агәаанагара сымоуп, избанзар, 50 шықәса ҵуеит уаҟа аконцертқәа реиҿкаара иалагеижьҭеи, нас аамҭак ыҟан иара анаанкылаз, анаҩс, Хьыбла ишазгәалҭаз еиԥш, еиҭашәырҿыцит. Иара атәы шәалацәажәар сҭахын абри аидеиа шцәырҵыз уаҟа аконцертқәа рымҩаԥгара, избанзар шәара хаҭала уи шәалахәын аӡбараҿы. Хымԥада, иара аҳаԥы анаадыртуазгьы акапелла ааԥхьара рыман. Иҟоуп афотоқәагьы, афотосахьақәагьы ыҟоуп уи усҟантәи аамҭатәи. Нас абри, нас акыраамҭа ҵит уи ашьҭахь, Гиви абри азал, ари азал атәы иара аԥсшьацәа уа иисны ицаӡомызт, уи хазы иҟан аҭыԥ. Убра еиҿикаауа далагеит абри аконцерттә зал. Нас сара усҟан аҳәаанырцәа аус зуан, аԥхын санаа ателефон дысзасит, уааир сҭахуп, иҳәеит, акы саҿуп, иусырбар сҭахуп, иҳәеит. Нас сԥеиҳаби сара дсыманы сцеит, усҟан дыхәҷын, нас иара. Иара уажәы акапеллаҿы ашәа иҳәоит. Излаздыруа. Аиеи, усҟан 12 шықәса ихыҵуазар ҟаларын, сгәалашәом. Нас Гиви ҳиманы дцеит, ҳахҩык ҳцеит убри аҭыԥ аҿы исирбеит, нас усҟан убри аҭарҭәара, иҭарҭәаны иҟан иара асценаҿы, егьыс егьҟаҵаӡымызт, нас аскамқәагьы кымзарак ыҟаӡамызт, нас иара убра аҳаԥаҿы скульптурак даҿын, аха дахьымӡазар ҟалап, уи азын иахьа иубаӡом. Уи иҟаз амардуан кыдыркыланы иҟан, егьин. Убасоуп ишысҳәо, даараӡа нас угәы иаанаго еиҳан акустика збеит, нас уи акустика оумашәа иҟоуп уаатәи. Уаанӡа ҳахьықәгылазгьы ибзиан, хымԥада, ибзиоуп, аха ари даараӡа оумашәа. Хаҭала шәара шәықәгылара анбаҟалеи? Иара абри азал аҿы? Ааи. Сара схаҭала, сара нас, са саԥхьагьы иқәгылан акапелла, Нора Џьынџьал-ԥҳа напхгара алҭон акапелла, уаанӡа имаҷымкәа иқәгылахьан. Нас сара аҳәаанырцәынтә арахь саныхынҳә, нас саргьы сықәгыло салагеит уа, даараӡа, даараӡа бзиа ҳбоит уа ақәгылара, имариаӡам, хымԥада, избанзар ари аконцерт зал аҿы уҽахеилоу ҳәа, уҽахеилоу, ухтәоу, ухгылоу, ари зегь ҟаҵаны иҟоуп, уа кымзарак ыҟаӡам, уи азын 3-4 сааҭ уа уанҭоу аҩнуҵҟа имариаӡам, аха акапелла артистцәа, ашәаҳәацәа иргәаԥхоит, избанзар иара убри атмосфера, аҭагылазаашьа, уи џьарагьы иуԥымло. Араҟа сшәықәшаҳаҭуп, избанзар сара акапелла ақәгыларақәа ара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы ианықәгылоу, мамзаргьы еиԥшым аҭыԥқәа рҿы сырзыӡырҩхьеит, аха ара ишазгәашәҭаз еиԥш, Афон Ҿыцтәи аҳаԥаҿы уаҟа даҽа доуҳатә мчык ыҟоуп, уа иҩнеиуеит даҽа бжьык. Аҳәара аҭахума, дара артистцәа рзыҳәангьы ауадаҩрақәа аҵазар ҟалап, нас, уаҳа уаҭагылазаашьа зеиԥшроу еиԥш аӡынра инеиԥынкылан уа аконцертқәа мҩаԥугартә еиԥш алшара ҟалаӡом, аха абара даараӡа иаԥсоуп. Сгәы шьҭызхыз, саныҟаз сара аԥсуаа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәан. Ҳара маҷк ҳацәыхаразшәа збоит аклассикатә музыка. Еиуеиԥшым аконцертқәа рҿы инеиуа рхыԥхьаӡара маҷхеит. Еиҳараӡак ҳзыдҳәалоу аԥсшьаҩцәа роуп. Дара ибзиаӡаны еилыркаауеит уи. Иҟаҵатәуи иахьа ҳаԥсуа хәаԥшҩы аклассикатә музыка дазхьаԥшырц азыҳәан? Абри астереотипқәа рымҳәои, астереотипқәа, ари аформулақәа, аформулақәа ажәлар рҟны иҟоу, ииашамкәа рацәаӡаны иҳаларҵәаны иҟоуп. Абри аклассикатә музыка аилкаара цәгьоуп, классикатә музыка аԥсуаа иаҳтәӡам, егьа. Ари, нас, иҟәыӷоу ажәақәа ракәӡам, уи азын ари зегьы ҳацәхьаҵроуп. Аклассикатә музыка ари доуҳатә музыкоуп. аклассикатә музыка зыҩуа акомпозиторцәа ари адунеи аҟны даараӡа доуҳала иҳараку аус ауаа роуп. Машәыршәа аклассикатә музыкаҿы иахьа мчыла унеиргьы, иара аклассикатә музыкатә адунеи аҟны уаҵәы унасҭханагоит. Иара ахала. Ус иҟоу, иара ахала унасҭханагоит, уааннажьӡом. Убри азын 300 шықәса, 400 шықәса раԥхьа амузыка иҩыз иахьанӡагьы иааиз ыҟоуп. Аклассика еснагь нас уажәы иаҳҳәозар, аиҳабыратә ибиԥарақәа иаҳзеиҭарҳәоит иарбан шәақәоу изыӡырҩуаз, изҭаауаз. Иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳара ҳабиԥара иаҵанакуа, сара хаҭала схы сҳәозар, ҳхыԥхьаӡара маҷуп даараӡа аклассикатә музыка ахь азҿлымҳара азыԥшуа, мамзаргьы Аклассикатә музыка анаҳҳәа, ари ҩажәак роуп иҟоу, аха аҵакы даараӡа ирацәоуп. Уажә иаҳҳәап, иахьагьы ишәаҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит, Аве Мариа. Ҳклассикатә музыкоуп. Ари 300-400 шықәса раԥхьа ирыҩыз ауп, аха иахьагьы гәахәара, гәдура ҳанаҭоит, усуми? Уи иаанаго убри адоуҳа иаҵоу, усҟангьы иаҳракын, иахьагьы иаҳракуп. Амца мцоуп. 1000 шықәса раԥхьоума, иахьоума, уахь ԥхьаҟоума ҳаԥшуазар, абри амра, амра млашои? Амра аԥсуагьы еиликаауеит, егьигьы еиликаауеит, зегьы илашәым, зегьы еилыркаауеит. Убас иоуп иҟоу аклассикатә музыкагьы. Амала алашә, егьа изеиҭоуҳәаргьы, уара абри амра шԥхоу удыруа ҳәа изеилкааӡом. Уажәы иаамҭоуп амузыкатә ааҭгылара, анаҩс ҳаиҿцәажәара иацаҳҵоит. Хьыбла, абарҭ аконцертқәа, сгәы иаанагоит, Аԥсны, нас, аҳәынҭқарра ареитинг шьҭнахуеит ҳәа. Избан акәзар, аԥсуаа рыдагьы асасцәа аҭаауеит арҭ аконцертқәа рахь, излаздыруа ала, иаархәоит абилеҭқәа, иаанхоит уа афон, инеиуеит даҽа иԥшӡоу аҭыԥқәа рышҟа Аԥсны. Убри економикатә знеишьа. Убри даараӡа ибзиоуп, аха шәара шәыҽԥазыҟашәҵоз ари апроект? Хәыҷык абри ҳалацәажәар сҭахуп. Рамина, иҭабуп идуӡӡаны бызҵаара азыҳәан. Ишыбдыруа еиԥш, ҳара ҳалагеит абри аконцерттә зал аҿы аусура ҵыԥхцәа, раԥхьаӡатәи аоргантә концерт ала. Раԥхьаӡатәи убри аконцерт уа еиҿаҳкааит, имҩаԥаҳгеит Лука Гаделиеи Кристина Ешбеи рконцерт. Убри ашьҭахь даара аӡыргара ду ауеит абри аконцерт, ирацәаны азҵаарақәа ҳауеит, иҵегьы ҟалома, иҿышәкааи. Уи даараӡа имариаӡамызт, ибасҳәарц сҭахуп. Аорган апещера аҳаԥы аҩнуҵҟа ахьанагара, насгьы аусура, насгьы абри аконцерт аиҿкаара даара иуадаҩын. Аха абри ала абри аплощадка, абри аконцерттә зал аӡыргара аҳҭеит. Насгьы абри аконцерт ала аидеиа соуеит иҵегьы аконцертқәа абри аконцерттә зал аҿы аиҿкаара. Издыруа инеисаҳахьан акапелла Афон Ҿыцтәи аҳаԥ аҟны аконцертқәа шарҭоз, аха зныкымзар сара уа сыҟаӡамызт. Насгьы Нодар Виктор-иԥеи сареи ҳаицәажәеит, сара ус исыӡбеит, сара исҭаххеит абри аҩыза апроект ҳалагарц, ҳусеицура, акапеллеи сареи ҳусеицура убас ҳалагеит. Анаҟәатәиатәи асезонқәа аконцертқәа абри аконцерттә зал аҿы. Насгьы убырҭ аконцертқәа даараӡа ирацәаны ауаа иргәаԥхеит. Ирҳәозеи асасцәа? Асасцәа, Рамина, сара сзыҳәан даара ҵак ду амоуп, Шәачантәи, Краснодартәи ирацәаны асасцәа иааиуан хаҭала абарҭ аконцертқәа рзыҳәан. Ишыбҳәаз еиԥш, аконцерттә билеҭқәа аархәан, насгьы иаанхон Афон, ма Аҟәа, ма Пицунда, ма Гагра. Убри сара сгәы иаанагоит, ҳара иҳаӡбеит ҷыдала иҟоу, иҿыцу акультуртә продукт, ус исҳәар ҟалозар, абри акультуртә продукт ареитинг шьҭнахуан. Ҳара ҳкультура шьҭнахуеит, насгьы уи изҷыдоу, сара ус сгәы иаанагоит, аплощадка ҷыдоуп, ну, иҟаӡам ус ирацәаны аҳаԥы аҩныҵҟатәи аконцерттә залқәа, ус ибасҳәоит. Насгьы аконцерттә площадка ҷыдоуп, иара ахаҭа аколлективгьы ҷыдоуп. Убри асинергиа, ус исҳәар ҟалозар, абри апроект аӡыргара анаҭеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәшьҭа ҳаисуеит шәара шәахь, Мадина, шәара, нас, акыр шықәса ҵуеит иара акапеллаҿы аус жәуеижьҭеи. Шәазааҭгыларц сҭахуп ахормеистери дирижиорк лаҳасабала шәусура шхацшәыркыз. Уи шазгәашәҭаз еиԥш, капелла аус зуеижьҭеи абар сынтәа 30 шықәсоуп, аха ахормеистер иаҳасаб ала Нодар Виктор-иԥа дааижьҭеи аусура салагеит. Уи Нора Џьынџьал лаангьы асааҭқәа сылҭалон, аҿар аус рыдызулон, нас апартиақәа дсырҵон, егьиуан, аха ахор аԥхьаҵәҟьа сгыланы аус смоуӡацызт. Убыс аҭагылазаашьа сақәшәеит, иара абыржәы ааноуп аконцерт аԥхьатәи анымҩаԥызгаз, март 16 атеатр аҿы аконцерт сыман аԥхьатәи, Нодар Викторович сышьҭа дгылан, ишымҩаԥызгоз гәеиҭон, саргьы иара уи арыцхә са сзыҳәан даараӡа ибааԥсуп сҳәар алшоит, избан акәзар, Иуадаҩума? Уи иаҳдыруа, нас, аҭоурых сара иахьынӡаздыруа, шәара шәашьа Резо Чачхалиа марттәи ажәылараан ҳаԥсуа еибашьцәа гәымшәақәа дрывагыланы, илҵшәадахаз аоперациа далахәын, уаҟа иԥсҭазаара далҵит. Иара убас акапелла аусзуҩ Валера Бакателиа. Иуадаҩуп, нас, уара ушьа злоу, ушьа ихылҵыз, иузааигәоу уашьа, нас, ари аус аҟны аус уциуны, нас уваара даныҟам, Абри шәышԥазаиааи шәара, ишԥаҟалеи, иара изынамыгӡаз, сара инасыгӡоит, аԥхьаҟа ҳәа убыс шәазнеима, мамзаргьы авагылара шәызҭада, ацхыраара шәызҭада? Нас ҳара ҳҭаацәараҿы амузыка иадҳәалам аӡәгьы даҟаӡамызт, саҳәшьа лоума, иара сашьа Резо иоума, даҽа иаҳәшьагьы дсымоуп, уигьы амузыкатә школ далгахьеит. Уи хымԥадатәин ҳара ҳҭаацәараҿы. Аҵарагьы ҳҵон ашкол аҿы, аха амузыка зегь ҳҭалар акәын, убыс иаԥын иара, избан сыздырам иахьынтәиааз, нас баҩхатәрак ҳалазҭгьы акәхарын. Нас ашкол алгара аамҭа анааи, сара схаҭала, усҟан сашьа дҭахахьан, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭоуп убри, саҳәшьагьы лҳәеит, уажәы ицәгьоуп, Аҟәа бцаны аҵара, аҵара лҳәеит, аха убри сҽақәрыԥсны искит, Ҭина Николаевна ҳәа, Хәытаба Ҭина Николаевна ҳәа сырҵаҩы афортепиано сызҭоз, убри мчылаҵәҟьа сааганы, абра аҵара ҳарҵаны, ҳааганы ҳҭалҵеит, ԥшьҩык аӡӷабцәа ҳаан убасҟан. Зегьы аанымхаӡеит, аха нас сара хаҭала уа саанхеит, амузыкатә училищеаҿы арҵаҩ бзиа дсықәшәеит убысҟан, Карташова Вера Васильевна ҳәа. Ааи, убри нас ҳанеибадыр аԥхьаӡа, афортепиано сҭалоит ҳәа иааз сара дирижиор ҳасабла аҵара сҭалеит. Убри акәхеит, нас убраантәи Нора Џьынџьал-ԥҳа дтәан аекзамен аҿы, нас сара Резо иаҳәшьа соуп ҳәа анлаҳа, дааит, аԥсшәа салҳәеит, сҭаца иара Резо иԥшәма ԥҳәыс Виола Капицагьы дсыцын, абри дбыманы капелла бнеи, нас дшыҟоу гәаҳҭоит лҳәан, убри акәхеит саргьы, иара аҵараҵәҟьа аламгаӡацызт, капелла саннарга, убра саанрыжьит, уи нахыс уа сыҟоуп. Ааигәа иара марттәи ажәылара иазкны агәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥысуан Гәдоуҭатәи Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы. Уаҟатәи, убратәи шәықәгылара атәы шәазааҭгыларц сҭахуп, избанзар уа иалахәыз, иара збоз, лабҿаба избоз ацәанырра ӷәӷәақәа рызцәырнагеит. Ааи, хымԥада, уи иара ишысҳәаз еиԥш, убри арыцхә уаналахәу, џьара мҩаԥгатәык уаналахәу, уи арыцхә аҿы уи ауаҩы ацәанырра изцәырымҵыр алшаӡом, иара зынӡа ҭаацәала убысҟан ацәыӡ умоургьы, сара убыс сгәы иаанагоит, саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ауаҩы, хымԥада, уи игәыҭшьаагоуп. Аконцертгьы, иара иаҳҳәоз, инаҳагӡоз аномерқәа зегьы Анцәа изкын, мамзаргьы Шьышь Нани зегьы иаҳдыруа, Лена Анкваб илҳәаз, уи ажәлар, лара ашәа зҳәозгьы, итәазгьы зегьы рылабжышқәа аауан, аиаша азыҳәаны, зегьы ҳгәы ҭылшьааит. Уажәы ишаԥу еиԥш амузыкатә ааҭгылара. Гәдиса, уажәы уара уахь ҳаиасуеит, уара ахԥатәи акурс студент уоуп. Ара ишазгәарҭоз еиԥш, уара даҽа занааҭк ахь ухы урхарц уҭахын, аха ианахәҭаз, иахьахәҭаз аҭыԥ аҿы унеит, иахәҭаз ауаа уқәшәеит. Избанзар, аҟазара ари егьырҭ азанааҭқәа иузрыдҳәалаӡом, уи иашоуп. Ара доуҳатәи абеиара, иудыруа даараӡа ирацәахоит. Ауаҩы амузыка иадҳәало, аҟазара иадҳәало дызусҭазаалакгьы, еснагь ихы аус адиулазароуп, аҿыцрақәа дрышьҭазароуп. Уара хаҭала иахьа ахԥатәи акурс аҿы утәоуп. Узҿыԥшуеи умада, иҭуҵаауеи, еиҳараӡак иарбан музыка уара уззыӡырҩуа? Сара ашкол аҟны сантәаз, 10-тәи, 11-тәи акласс аҟны аҳақьым изанааҭ алысхырц сҭахын. Аха 11-тәи акласс аҟны саннеи, мызқәак шагыз ашкол алгара, Нодар Виктор-иԥа, абри уажәы ахәашаҽны ишеиҿыркаауа, дразыӡырҩырц азыҳәан абри ашкол иҭақәоу, ашкол иалгахьоу, мамзаргьы ажәбатәи акласс аҟны итәоу дырзыӡырҩырц азыҳәан, убра дҳазнеит акультуратә хан Очамчыра, иара Вианор Ҷыҷыкәа-иԥа Логәуа Ерцахә акәашара рызҭо, убри сара сидыруан аҟынтә, Нодар Виктор-иԥа сиаба ирдырын, нас ароиаль азааигәара сыртәаны ашәа сирҳәеит. Уанӡа ахәбатәи акласс инаркны сара ажәеинраалақәа сыҩуан, сажәеинраала хәыҷқәагьы сизаԥхьеит, ачамгәыргьы сизыхәмарит. Нас абри иара уажәы аабыкьа Нодар Виктор-иԥа санизҵаа убыс сеиҳәеит, улахь ианугьы уԥсахыр ҟалоит ҳәаны. Сара сылахь ианыз убриаҟара бзиа избон аҳақьым ҵара, аха иаразнакны сылахь иану зыԥсахыз амузыкахь сааира зыбзоурахаз иахьа Нодар Виктор-иԥа иоуп ҳәаны убыс сгәы иаанагоит. Ара уара уқәлацәа, уҩызцәа иузааигәаз рҟынтәи иҟазма инеиз зхатә гәаԥхарала, аха алԥшаарақәа рҿы изахымсӡеит, мамзаргьы? Сара сҩызцәа уа, Очамчыра араион ақыҭақәа зегьы 18 школ рҟынтәи инеит, ирацәаҩын, ирацәаҩын изҭахыз, аха нас аӡәы иаҳа уа Нодар Виктор-иԥа идагьы иара актиорҵара азыҳәангьы алыԥшаара иаҿын, нас актиорра иаҳа изнаалоз урҭ уа иалырхит. Саргьы, нас, егьырҭгьы изҭахқәаз ыҟан, аха иалымҵқәазгьы рацәахеит. Насыԥ уман ҳҳәар ҳалшоит. Шәара, Нодар Виктор-иԥа, аиҳабыратәи абиԥара аус рыдыжәулахьеит, ибзиаӡаны рыԥсихологиа бзианы ижәдыруеит. Шәазхәыцхьоума ахәыҷтәы хор аиҿкаара? Уи еиҳа нас уадаҩрақәак ацуп, ахәыҷы даҽакала дыҟоуп, идунеихәаԥшышьагьы ҭышәынтәалаӡам макьаназы. Хымԥада, хымԥада. Уи ҳгәы иҭоуижьҭеи краҵоит. Шықәса рацәа, иара абри Аԥсныҟа схынҳәижьҭеи алацәажәара ҳаҿуп, аха нас аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт. Аконцерт программақәа еиҿкаатәуп, адирижиорцәа уажәы анцәа иҳәара атәы сымҭәа, Барас Кәыџба далганы дааит, аха уаанӡа Мадинеи сареи ҳакәын, аусқәа рацәаӡаны ҳаман, уи азын аус еиҿкааны ахәыҷтәы капелла ҳа макьана иаҳзыҟамҵаӡацт, аха хымԥада, ирацәаӡаны ҳазхәыцхьеит, ҳашԥасҳәара, ҳахшыҩ аҿы иҭагӡаны иҳамоуп. Амала абри шықәсқәак раԥхьа аԥсуа реквием раԥхьаӡа ианыҟаҳҵоз, уа еиҿаҳкааит ахәыҷтәы хор, аԥсуа театр аҿы иалахәын, аха уи нас уи ашьҭахь, аконцерт ашьҭахь урҭ нас рҭыԥқәа рахь ицеит, аха хымԥада, нас иааркьаҿны иуҳәозар, ҳгәы иҭоуп аиҿкаара, избанзар аҭагылазаашьа ҳамоуп ҳара акапелла аус ахаҳушьа, иахеиҿаҳкааша, нас иара алокациагьы, нас зегьы ирзымариоуп, иаҳҳәап, Аҟәа, еиҳарак Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа ахьеизаша ацентр аҿы, роиалиоума, егьиоума, зегьы, хымԥада еиҿаҳкаауеит мышкызны, усуми, Мадина? Хымԥада. Ааигәа аԥсуа режиссиор Нели Ишԥҳа лыҿцәажәара сахәаԥшуан, убраҟа ибзиаӡаны акы азгәалҭеит. Аҳәынҭқарратә маҵзурақәа аанызкыло, аиҳабыра, еиуеиԥшым атеатрқәа иара убас аконцерттә программақәа рахь имныҟәозар, иқәынхо ажәларгьы аныҟәара иаҟәыҵуеит ҳәа азгәалҭеит. Иахьатәи аамҭазы иаартны ҳаиҿцәажәозар, ачынуаа аҭалома аконцертқәа? Даара имаҷуп. Даара имаҷуп. Сара атеатр аҿгьы аус зуан, аспектакльқәа рахь ааԥхьара раҳҭон. Аӡәык-ҩыџьак неиуан, хымԥада, џьара хҭыск аныҟоу акәымзар, егьыс, уи хҭыск аныҟоу ауаҩы, ишԥасҳәара, дымнеир ҟамло, аҭагылазаашьа иманы даннеиуа, уи акоуп. Егьи даҽа ҭагылазаашьак ыҟоуп, ҩнуҵҟала иара аспектакль имбар ҟамло. Убас идунеихәаԥшшәа убас иҟазароуп ауаҩы, иахьа аминистрцәа роума, акультура рзы акәӡам изысҳәо, зусҭазаалак, аполитикаҿы аус зуо, иахьа асахьаҭыхра ацәыргақәҵа ахьыҟоу, амузыкатә концертқәа ахьыҟоу, аспектакльқәа ахьыҟоу, иара иҩнуҵҟала иҭаххарала дымнеиуазар, хәыҷык сӷьеҩны сцәажәар ҟалап, аха азин имаӡам иахьа анапхгара аҭыԥ иҭаратәы. Избанзар, иахьа 21-тәи ашәышықәсаҿы ауаҩы напхгара инеиуа, ачынуаҩы даараӡа акры идыруазароуп. Алитература идыруазароуп, асахьаҭыхра идыруазароуп, атеатр идыруазароуп. Абарҭ зегьы изымдырӡакәа баша напхгара рысҭоит, ҳажәлар урхагылар ҟалаӡом. Даараӡа ҳхьысҳаны ҳаҟоуп, абри абзиара рыдкылазаат, рызегьы ргәы бзиазаат, рҭаацәақәеи дареи зегьы бзиароуп ирыдскыло. Сара пацифиступ, ауаа зегьы абзиара рзеиӷьасшьоит. Иахьатәи ҳаиҿцәажәара нахыс ачынуаа имныҟәозгьы аныҟәара иалагап ҳәа. Ҳара ҳконцертқәа рахь иааилааит. Анцәа иаҭахызар, иадҳәалоз зегьы роуп иаҳҭаху. Иара ҳаиҿцәажәарагь уажәшьҭа маҷ-маҷ ихҳаркәшозар акәхап, аха ихҳаркәшаанӡа нас амузыкатә адкылара амузыкатә адкылара. Хьыбла, акапелла инаҷыданы бара бнапы злаку рацәоуп, иаҳҳәап, агастрофестиваль. Ари аус аспонсорцәа, иара убас апартниорцәа шәымоума? Насгьы афестиваль абренд, аконцепциа, убри ишԥаҟашәҵо? Акомандаҿы ибыдгыло, ибыцхраауа иҟада? Хәыҷык абри ҳалацәажәар сҭахуп. Рамина, иҭабуп бызҵаара азыҳәан, агастрофестивальқәа рыдагьы, егьырҭ афестивальқәагьы еиҿыскаауеит, аха ҵыԥх хы-гастрофестивальк еиҿаҳкааит. Ишыбдыруа еиԥш, ҳара ҳкомандаҿы иҟоуп Вахтанг Ҭыжәбеи Шамиль Калычи, избан акәзар, сара сшеф-поварӡам, сара еиҿыскаауеит организаторҵас. Аха абри аидеиа анроуа, Шамили Вахтанги сара сахь инеит, избан акәзар, аидеиа иҟан, аха ишыҟаҵатәу, избан акәзар, Шамиль уи идыруеит ачыс шыҟаҵатәу. Вахтанг даараӡа ибзианы идыруеит аспонсорцәа шааԥхьатәу, насгьы аӡыргара, ахҭыс аӡыргара шыҟаҵатәу. Аха абри аиҿкаара хаҭала уи сара снапы иалан. Агастрофестиваль аҩнуҵҟагьы акультуртә программа алоуп. Уи ҳара иҳаԥхьаӡоит даҽа платформас ҳара ҳкультура аӡыргара. Крыфаны аконцертқәа рахь инеира. Ргәы ҭәны. Иҭабуп, насгьы исҭахуп иҳабҳәар, иарбан концертқәа иаҳзыԥшу, иабақәгылоу хара имгакәа акапелла, насгьы иабыкәу, планқәас ишәымоу ԥхьаҟа? Рамина, ишыбдыруа еиԥш, аԥхынра ҳара ҳаплощадка, аконцертқәа ахьыҟоу уи Пицундатәи ауахәама аконцерт зал аҿы. Азыӡырҩцәа даара бзиа ирбоит абри аҩыза аконцерттә зал. Саргьы убас сгәы иаанагоит, аԥхынра еиҳаракгьы Пицунда ҳконцертқәа ҟалоит. Аха уи макьана аӡәгьы издырӡом, шәара раԥхьаӡатәи абарҭ ахҭыс ишәасҳәоит, Шәачантәи аԥхынтәи атеатр аҟынтәи убри аҩыза алагала ҳауеит. Мадинагьы илыздырӡом абри аҩыза. Шәачатәи аԥхын театр ааԥхьара шәырҭеит. Аиеи, Рамина, егьи амчыбжь Нодар Виктор-иԥеи сареи уахь ҳнеиуеит, аиҳабыра, атеатр аиҳабыра ҳареи ҳаицәажәоит, аԥхынра аконцерттә программа ҳаманы уахь ҳнеиуеит. Иара аԥсуа ашәақәа рыҭҵаара иахьазыҳәан напы алакума, избанзар, аҵакы ззымдыруа рацәоуп, иҭызымҵааз рацәоуп, иара ахьынтә иаауа ззымдыруа шаҟаҩык ыҟада? Уи, убригьы ипроблемам ҳамаӡам иахьа. Уи азҵаарагьы салацәажәоит, хымԥада, уажәы асовет ҳәынҭқарра аныҟаз, акомпозиторцәа хәҩы-фҩы рыхьӡ ҳҳәар ҟалоит иахьа: Чычба, Гәымба, Ченгелиа, Аџьапуа, Царгәыш. Иахьа иҟаӡам аԥсуа акомпозиторцәа уажәы аԥсуаҵәҟьа, нас, аклассикатә музыка зыҩуа, сара сашьҭахь абри аҷкәын дазыҟасҵоит, анцәа иҳәар, уигьы амузыка иҩуа далагап, аха ари убасҟан асовет ҳәынҭқарра аныҟаз хәҩы-фҩы рыхьӡ ҳҳәон, уи машәыршәа иҟамлаӡеит, избанзар асовет система ахылаԥшра арҭон акадрқәа рааӡара, амузыкантцәа, адирижиорцәа, ашәаҳәацәа, оркестр ҳәа ду ҳаман асовет аамҭа. Иахьа ҳхьысҳаны ҳаҟоуп зегьы. Абри амузыка аҭҵаарагьы убри иадҳәалоуп. Избанзар, иҭызҵаауаз ашәҟәқәа зыҩуаз адунеи рыԥсахит, нас. Ҿыц амузыковедцәа, амузыкаҭҵааҩцәа ааӡатәуп, урҭ дара рхала иҟалаӡом. Агьи, сара хаҭала, нас, амузыкаҭҵаара саҿуп, хымԥада, адирижиори аҩрадагьы, ашәҟәгьы ҭызҩхьеит, нас, афырхаҵаратә шәақәа ирызкны сдоктортә диссертациагьы зызку уи ауп, аконференциақәа Парижоума, Женевоума иахьыҟоу, иахьабалакгьы, есышықәса сызлацәажәо аԥсуа жәлар рмузыка иадҳәалоуп зегьы. Агьи акыраамҭа азҵаара сыман, иара раԥхьаӡа убри аидеиа цәырҵит, исгәалашәоит, Парижтәи аконференциаҿы саныҟаз, нас егьырҭ аҳәаанырцә, нас Американтәгьы, Германиантә иҟан зегьы ирылацәажәон, нас абарҭ рыҭҵаарақәа рҭагылазаашьа. Убасҟан сара, ишԥасҳәара, даараӡа исҭаххеит абри ҳажәлар рашәақәа, иаҳҳәап, ахәрашәа. Еиҳараӡак, егьи аршыш рашәа, ахәрашәа, ахрашәа, абарҭ зегьы ауаҩы ицәанырраҿы аҽазаанарԥшуа. Ари даараӡа акрызҵазкуа усуп, избанзар ахрашәа шәышықәсала ажәлар ирҳәозар, уи иаанаго уи машәыршәа баша ирҳәаӡомызт. Иара ахьӡгьы ус баша иҟамлаӡеит. Усҟан нас уажәы иахьа аԥҭекақәа рацәаны иҟоуп, ауаҩы днеины ахәшәқәа ааихәоит, аха ари ахәшә еиԥш ирыԥхьаӡон. Убри, нас иара амузыка усгьы еилкаауп адунеи аҟны, амузыка ауаҩы даараӡа иныԥшуеит. Ицәанырраҿы, иԥсихологиаҿоума, ицәеижьиаҿоума, ауаҩы идагьы абарҭ аҵиаақәа зегьы ирныԥшуеит. Иара аӡгьы, ишыжәдыруа еиԥш, нас Иапониатәи аҭҵааҩы идыруеит, ажәа бзиа ануҳәо, аформула бзиа ҟанаҵоит. Ажәа иҽеим ануҳәалак, даҽак ҟанаҵоит. Убри азын даараӡа акраҵанакуеит абри ҳажәлар рашәақәа реиҿартәашьа, рмелодиа абри ихәыз ауаҩы иаԥхьа итәаны ианырҳәоз, убри иҟанаҵоз наукала иҭҵааны, даараӡа сгәы иҭоуп, акрыҵон, аха ишԥасҳәари, исыцхраауа дыҟаӡам, ҽаха анцәа иҳәаратәы, Хьыблагьы даараӡа интерес илкит. Уи азын ҳара абри Москва аконцерт анҳамаз уажәы ааигәа, уа аинститут курортологиа ҳәа иҟоуп, нас асовет ҳәынҭқарра аахижьҭеи даараӡа ара иаҳракуп уи аинститут. Убарҭ дара ҳаиқәшәеит, ҳаицәажәеит, убарҭгьы, даргьы даараӡа интерес иркит, нас апланқәа ҳамоуп, акапелла уа иганоума, ара иааганы иара, нас, атехника рацәаны иаҭахыми, избанзар абарҭ ихәы ауаҩы иҿы, иаԥхьа акапелла наганы арҭ зегьы даргьы аппаратқәа рыманы, ихәыгьы аппарат иҟаҵаны, абри зегьы иҭҵааны, ишԥаихәо иара, абри ҳгәы иҭоуп ирацәаны, ишԥасҳәара, маӡазар ҟалап, аха заа ишәасҳәоит. Шәыгәҭакқәа руак цәырыжәгеит. Иҭабуп иҳацеиҩшаз, Наҩс, шәара шәыгәҭакқәа ртәы шәырзааҭгыларц ҳҭахын. Сара, нас, занааҭла капелла адагьы амузыкатә школ снапы алахәуп. Исҳәар сҭахуп абри, уагьы иҳамоуп, хымԥада, апроблемақәа. Уи адгыларагь ҳамоуп, иара ақалақь аума, акгьы аума, зехьынџьара ацхыраара ҳарҭоит, аха Нодар Викторович ишиҳәаз еиԥш, ахәыҷы музыкала хымԥада дааӡатәуп. Абри убас агәаҳәара сымоуп, иара иҳаланхо амилаҭқәа рыдагьы, иара ҳаԥсуа хәыҷқәагьы рнапы ианкны, ианыхәыҷу инаркны, зегьы амузыкаҿы инаҳгартә еиԥш. Избанзар, уи иаанагаӡом абарҭ амузыкатә школ иҭоу, мамзаргьы даҽа школк иҭоу зегьы убарҭ зегьы музыкантцәахоит ҳәа. Мамоу, урҭ зегь музыкантцәахаӡом, аха убырҭ шәҩык, ҩышәҩык ахәыҷқәа иаҳааӡо рҟынтәи шықәсык ахь ҩыџьа амузыкатә ҵараиурҭа аҟынӡа иҳазнагар, сара сгәаанагарала уи ҳус ҟаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Хаҭала абыржә ҳара ҳашкол, сара Тото Тарашевич Аџьапуа ихьӡ зху амузыкатә школ еиҳабы самоуп, аҵара аҟәша аиҳабыс, убраантәи ҵыԥх абыржә ҳазҭысыз шықәса азыҳәаны ԥшьҩык ахәыҷқәа амузыкатә училишье аҟынӡа инеиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауит. Сара убыс сгәы иаанагоит, уи даараӡа ақәҿиара дуқәа ааҳарԥшит ҳәа. Хаҭала аӡәы, нас, уи ԥшӡаӡам исҳәарц, сара сыҷкәын иоуп, капеллагьы ашәа иҳәоит, абри ашкол дшааӡаз, убас капелла днеиртә еиԥш дҟалеит. Уи иаанагоит, ашколгьы иара атәы ҟанаҵоит. Абарҭ аидҳәалақәа ҳамазҭгьы, амузыкатә школ, нас амузыкатә училишье, нас ауниверситет, Нодар Викторович иааиртыз аҟәшақәа зегьы аус руа, хымԥада, арҵаҩцәа рыла иҩычаны ианаалалак, уи нас алҵшәа ҟанамҵар ҟалаӡом, иара асовет мчраан иааӡаны ишнанагӡоз еиԥш, убыс ҳаргьы. ҳаус нагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари амҩа ианылаз даҽа мҩак ахь дацәхьаҵӡом. Иацәхьаҵуагьы дҟалоит, аха ишаҟазаалакгьы аӡә далымҵыр ҟалаӡом. Иара атәы ҟанаҵоит, хымԥада. Гәдиса, уара сара иахьынӡаздыруа, аԥхьа ԥхьанатә шәанҭалоз, шәара курск аҿы шәеидтәалоуп, ԥхьанатә шәанҭалоз шаҟаҩык шәыҟаз? 11-ҩык ҳаҟан. 11-ҩык шәҟынтәи ԥшьҩык шәоуп иахьа иҟоу. Изыхҟьеи? Анаҩс, сызҵаара анаҩс, нас уара угәҭакқәа ртәы урылацәажәоит. Изыхҟьеи уи, ҳара аамҭа рацәаны иагоит, уажә иаҳҳәап, адирижирование анҳамоу, уи аԥхьа акапеллаҟны ашәа ҳҳәоит асааҭ 2-нӡа, нас 2 инаркны асааҭ 6, 7 рҟынӡа. Нас ҳара, сара хәыҷык исеиҳабацәан уа иҭақәаз, нас ирзалымҵуа иалаган, уи иҭырымцаӡеит, уи дара рхатә гәаԥхарала, убыс ауп, мамзар. Угәҭакқәа ртәы? Сыгәҭакқәа ртәы, Нодар Виктор-иԥа ишиҳәаз еиԥш, нас акомпозиторцәа, иара иахьа Нодар Виктор-иԥа иоуп Аԥсны иҳамоу. Убри аҟынтәи сара аҵара сҵоит адирижиорк иаҳасабала, аха иаҳа сгәы ззыбылуа ашәа амузыка аҩроуп. Убри аҟынтәи абар, ажәеинраалақәагьы. Ааи, ажәеинраалақәагьы, аха амузыка, аклассикатә музыка, аԥсуа классикатә музыка аҩра, убри, абар уи ҩымчыбжь рынахыс сцоит Москваҟа, уаҵәҟьаны Нодар Виктор-иԥа драцәажәеит, адоуҳатә музыка аҩра азыҳәаны, сынтәа сҭаларц еиԥш убыс аҭагылазаашьа сымоуп. Угәыхәтәқәа урыхьӡоит ҳәа аҭахуп, избанзар, адгылареи авагылареи умоуп. Иҭабуп иахьҳацеиҩушаз. Гәдиса, аҵыхәтәаны ианхҳаркәшо аламҭала аҵәан жәеинраалак уаҳзаԥхьарц ҳҭахуп. Амаалықь дании, дрыдыркылт дуаҩны. Амаалықь дании, иалихит иҩны. Амаалықь дании, игәырӷьеит иҭаацәа. Амаалықь дании, дицын уа анцәа. Амаалықь дании, изылхын мҩак. Амаалықь дании, иҩхьан цәаҳәак. Амаалықь дании, дыҟамызт дзаҵәны. Амаалықь дании, дыцқьан, дымшны. Уҟалом уаргьы узаҵәны, уқәнаҵы адәы. Уҟалом уаргьы узаҵәны, умаалықьын зны. Иҭабуп, иҭабуп. Иҭабуп даараӡа. Абри ала иахҳаркәшоит уахатәи ҳҭыжьымҭа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәарҭ ала еиуеиԥшым аконцертқәа шәныҟәала, атеатрқәа рахь доуҳала шәбеизарц шәҭахызар? Аԥсуа культура ашҭа еснагь иаартуп акультурауаа рзы. Шәымҩахыҵла. Абзиараз.